Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ мысӕн вахтӕ. 16 азы размӕ бӕрӕгбоны линейкӕйы рӕстӕг скъоламӕ ӕрбабырстой террористтӕ. Фыдгӕнджыты уацары бахаудысты 1128 адӕймаджы. Ӕртӕ боны сӕ дардтой спортивон залы ӕнӕ дон ӕмӕ ӕнӕ хӕринагӕй. Теракты рӕстӕг фӕмард 334 адӕймаджы. Уыдонӕй 186 сывӕллӕттӕ. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгты нӕмттӕ ссарынмӕ ӕрбацыдысты сӕ хиуӕттӕ, Беслӕны цӕрджытӕ, хицауады уӕнгтӕ. Мысӕн вахтӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гогаты Марат. Мӕ гыццыл хуртӕ, ныр уыдзӕн уӕ хъазӕн. Дзӕнӕты цъӕх нӕу ирд ӕмӕ фӕлмӕн. Сывӕллоны худын ацы скъолайы къуымтӕй никуыуал райхъуысдзӕн. Йӕ къӕсӕрӕй сабитӕ царды уӕрӕх фӕндагыл ныфсджын къахдзӕфтӕ нал ракӕндзысты. Ацы сыгъд къултӕ ӕвдисӕн сты адӕмы хъизӕмӕрттӕ ӕмӕ фыдохӕн. Рӕстӕг ам ныллӕууыд. Афтӕмӕй рацыд 16 азы. Уыцы ӕвирхъау цаутӕ йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдон хъӕддыхӕй зӕгъынц, зӕрдӕйы рыст уӕддӕр нӕ мынӕг кӕны. Ӕртыккаг бон лӕвӕрдтам, адӕм суткӕйӕ чи лӕууыдысты ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕм чи ӕнхъӕлмӕ касти ӕххормагӕй, ӕнӕдонӕй. Ӕмӕ абон дӕр афтӕ ӕнӕцӕссыгӕй дзурӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ сын мах ӕрцӕттӕ кодтам бутербродтӕ, куыд фӕзӕгъынц, ахӕмтӕ сцӕттӕ кодтам, дӕттӕ балхӕдтам, ӕрбаластам ӕмӕ дӕттӕ куы райдыдтам уарын адӕмӕн, адӕм, конечно, дойны сын уыди, нызтой дон, хордтой, фӕлӕ куыддӕр ӕрдӕг дӕр нӕма ралӕвӕрдтам адӕмӕн, афтӕмӕй райдыдтой рӕмудзын. Гъеуӕд уыдис тынг диссаг, уыйбӕрц адӕм, дзыллӕтӕ згъордтой, чи кӕдӕм згъордта, уый нӕ зоны, чи йӕ сывӕллон агуырдта, чи йӕ хӕстӕг агуырдта. Тынг бирӕ адӕм нӕ телефонӕй, дзӕнгӕрӕгӕй дзырдтой, кӕм сты нӕ сывӕллӕттӕ, кӕм сты. Махмӕ та уыдис тынг бирӕ медколледжӕй фӕсивӕд ӕмӕ уыдон мын хъуыди ӕрбамбырд кӕнын ӕмӕ сӕ сӕ хӕдзӕрттӕм дзӕбӕхӕй арвитын. Цы уӕззау бон ӕз мӕ цард-цӕргӕ бонты никуы ферох кӕндзынӕн. Уымӕй зындӕр бон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цард-цӕргӕ бонты мын нӕма уыди. Сырх Дзуары бархионтӕ 2004 азы цаутӕ хорз хъуыды кӕнынц, фӕлӕ сӕ бӕргӕ куы нӕ зыдтаиккой, зӕгъынц, сӕ цӕстысыгтӕ сӕрфгӕйӕ ныр. Алы аз дӕр вӕййынц ам. Ардӕм ӕрбацӕуын нымайынц сӕ хӕсыл. Хъуыды кӕнын сӕ хъӕуы, адӕм хъуамӕ сӕ зӕрдӕ уыцы хабӕрттӕ дарой ӕмӕ кӕрӕдзимӕ иу иу кӕной, ахӕм хабӕрттӕ нӕ хъуамӕ иу кӕной, дих нӕ ма кӕной, кӕрӕдзи цӕмӕй хуыздӕр ӕмбарӕм, кӕрӕдзи ӕнкъарӕнтӕ ма ӕмбарӕм, иу адӕм стӕм, иу зӕрдӕ нын и, нӕ ныфс иу у. Мӕ хъӕддыхдӕр куыд кӕнӕм ахӕм хабӕрттӕ. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мын макуал ӕрцӕуа ахӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕисын алы хабӕрттӕ, кӕугӕ фӕкӕнын мӕ мӕ бон нӕ суыдаид. Ныр тыхджындӕр дӕн, мӕ дыккаг аз дӕн волонтер, ам вӕййӕм, фӕфеххуыс кӕнӕм адӕмӕн. Беслӕны зындзинад айхъуыст ӕгас дунейыл. Цӕгат Ирыстоны чысыл горӕты ном зӕххы цъарыл чи нал базыдта, ахӕм нӕ разындзӕн. Ӕвирхъау теракты нӕмттӕ баззадысты мысынӕн. Мӕлӕты дзӕмбытӕй чи аирвӕзт, уыдон ныр дӕр ма хъизӕмар кӕнынц, бӕллынц ӕххуысы къух райсынмӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвар Хъырымы Саулаты Валерий алы аз дӕр ӕрцӕуы теракты амӕттӕгты ӕрымысынмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы тугкалӕн цауты уацары бахаудысты йӕхиуӕттӕ дӕр. Уӕдӕй нырмӕ йӕ хъарутӕ нывонд кӕны, хъыг дӕр чи баййӕфта, уыдонӕн баххуыс кӕнынӕн. Дзурдтаты Фатимӕ йӕ бинонтимӕ ӕмӕ сау бузныг цӕфтӕ фесты, фӕлӕ баззадысты гасы. Дӕс азы ардыгӕй бирӕ сывӕллӕттӕ цыдысты, приглашала их, вот, улӕфыдысты уым, дзӕбӕх кодтой сӕхи. Ӕмӕ мӕнӕн ӕхсызгон вӕййӕм куы фенын, куы сӕ фенын, куы амбӕлын, чи мӕ зоны, уыдоныл. Ӕмӕ абон ахӕм бон у, мӕ иуылдӕр хъуамӕ мах ам уӕм. Уымӕн ӕмӕ никуы хъуамӕ хъуыды кӕнӕм алчидӕр. Ӕрдӕбон мын Ялтӕйы бирӕ дӕс азы цыдысты мӕ ӕртӕккӕ дӕр мӕм бадзырдтой, мӕ дам, Валерий Николаевич, мӕ дам, куыд хъӕуы ӕгъдау кӕнынц уым Ялтӕйы алы ран дӕр. Мӕ бузныг мын зӕгъын фӕнды се ппӕтӕн дӕр, чи ххуыс кодта, мӕнӕ сывӕллӕттӕн. Адӕмы уынӕр ардыгӕй райхъуысы афӕдз ӕрмӕст ӕртӕ боны. Дуне алы къуымтӕй адӕм сӕ фӕндаг кӕнынц Беслӕны фыццӕгӕм пырх скъоламӕ, цӕмӕй, теракты чи бацарӕфтыд, уыдоны ӕрымысой. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ та сӕ сӕртӕй ныллӕг кувгӕйӕ ардӕм цӕуынц алы бон. Раст цыма ӕрӕджы уыди, афтӕ хорз хъуыды кӕнынц уыцы ӕбуалгъ цауты алы фӕзилӕн дӕр. Тынг зын мын уыди, канд уыдон уым нӕ уыдысты, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы сывӕллӕттӕ. Мӕ мын тынг зын уыди, хъуыды кодтон, цӕмӕй баххуыс кӕнон, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ мӕ не рбауагътой. Нӕ мӕм хъуыды уыди, зӕгъын, мӕхи радтон, хотя бы, зӕгъын, иу куы рауадзой, уӕддӕр, зӕгъын, хорз. Фӕлӕ мӕ не рбауагътой ӕмӕ ницы мӕ бон ницы сси. Мӕ адӕймагӕн йӕ бон куы ницы уа, уӕд уымӕй зындӕр ницы и. Ӕз фӕндагыл фӕцӕйцыдтӕн машинӕйӕ ӕмӕ йӕ афтӕмӕй фехъуыстон. Уайтагъд ацы ран ӕрбалӕууыдыстӕм ӕмӕ ахӕм цы федтам, уый мачуал макуы фенӕд. Ӕбуалгъ хъуыддаг уыдис уый. Ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ахӕм цау никӕм ӕрцыдис. Кӕд 16 азы рӕзтис, уӕддӕр уыцы бонтӕ ӕппӕты разӕй Беслӕныхъӕуы цӕрджытӕй, мидӕгӕй чи уыди, уыдонӕй сӕхицӕй, бинонтӕй, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй уый никуы ферох уыдзӕни. Стӕй йын ферохгӕнӕн дӕр нӕй. Ӕз ма иу хатт зӕгъын, раст цыма знон мӕнӕ афтӕ мӕ цӕстыл уайынц, ам цы хабӕрттӕ цыдис, уыдон. Уыцы ӕнӕхайыр адӕм сӕ зӕрдӕтӕй афтӕ рӕфтӕд ӕмӕ сывӕллӕтты ахӕм ми бакӕн, уый куыд у, ӕртӕ боны сӕ нӕ донӕй фӕдаргъ. Уымӕй ма цъаммардӕрдзинад, уымӕй ма ӕвзӕрдӕр ми бакӕнгӕ кӕд, кӕд уыдис уыцы хабар. Ӕнамонд скъолайы кӕрты ӕртӕ боны лӕууынц адӕм. Хӕссынц дидинджытӕ, дон, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ. Теракты амӕттӕгтӕ рымысынц иу минут ӕдзӕмӕй лӕугӕйӕ. Уӕдмӕ уӕларвмӕ стӕхынц 334 урс-урсид тымбылӕджы. Ацы ран цал царды рухсы ахуыссыд, ууыл дзурӕг у сӕ нымӕц та. Хъуамӕ ацы бӕллӕх нӕ зӕрдыл дарӕм, цыфӕнды зын мысӕн нын куы уа, уӕддӕр. Хъуамӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр макуы ферох кӕной. Гогаты Марат, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.